Witam na dzisiejszym odcinku, a dzisiaj pokażę, w jaki sposób zainstalować Windowsa 23.2 na VMware. Na początek utwórzmy sobie maszynę wirtualną. Możemy przejść dalej. Wybierzmy sobie obraz ISO. W moim wypadku to będzie z wersją 23565. Klikamy dalej. Wybierzmy sobie, że to jest Windows 11. Możemy sobie wybrać lokalizację do maszyny wirtualnej. Następnie szyfrowanie dysku. Możemy dać sobie losowe hasło, klikam Generate. I żeby zapamiętało, to nie będzie nam potrzebne, po prostu jest wymagane do modułu TPM. Dysk 64 GB, najlepiej zostawić domyślną wielkość, ponieważ mogą być później problemy z instalacją. Dalej. Mogę sobie jeszcze zwiększyć trochę pamięci RAM i przypisać na przykład 14 GB, żeby szybciej działało i zamiast 2 procesorów, 2 procesory i 2 rdzenie. Zamykamy i klikamy Finish. Maszynę wirtualną mamy skonfigurowaną, teraz przystąpimy do procesu instalacji. Jeśli pojawi się taki komunikat, jest wymagane naciśnięcie dowolnego klawisza, aby uruchomić proces instalacji. Następnie po uruchomieniu kreatora instalacji wybieramy język do instalacji. Możemy wybrać inny język tylko wtedy, jeśli mamy wielojęzyczny instalator. Czas i region. Ja sobie zostawię domyślny Stany Zjednoczone oraz układ klawiatury ustawię sobie PL. Jeśli chcecie wiedzieć, jak pobrać instalator z innym językiem, zachęcam do obejrzenia filmu, który jest teraz widoczny na ekranie w karcie. Następnie klikamy Zainstaluj teraz. Teraz jest wymagany klucz produktu Windows. Możemy go pominąć, jeśli nie chcemy wpisywać w tej chwili, albo będziemy aktywować system za pomocą Windows Insider. Następnie wybierzmy edycję Windowsa, którą chcemy zainstalować. Home to jest wersja dla zastosowań domowych, gdzie nie potrzebujemy dodatkowych funkcji. Z wersji N to są odchudzone, Education do szkoły to jest taka wersja Pro. Akceptujemy postanowienia licencji i klikamy dalej. Nie mogę wybrać Upgrade, ponieważ nie mam zainstalowanego systemu, dlatego biorę Custom, Install Windows Only i klikam Next. Teraz Windows kopiuje sobie potrzebne pliki, następnie przygotuje funkcję i widzimy się po zakończeniu procesu. Po zakończeniu kreatora jest wymagane uruchomienie ponownie komputera. Możemy poczekać, aż skończy odliczać czas, aby ręcznie uruchomić, klikając Restart Now. Albo jak to będzie do polskiej wersji, uruchom ponownie. Przy pierwszym uruchomieniu Windows konfiguruje niezbędne usługi do poprawnego działania systemu. Teraz czekamy, aż się załaduje kreator funkcji konfiguracji użytkownika, czyli tzw. OOB. Na początek musimy ponownie wybrać region, który chcemy ustalić dla systemu Windows. Ja sobie zostawię domyślnie Stany Zjednoczone. Jeśli chcemy wybrać inny region, musimy zjechać na dół. W tym kroku musimy wybrać układ klawiatury, którego będziemy stosowali w naszym systemie. Sobie zjadę na dół i wybiorę polski. A uwaga, musimy wybrać polski Programmers, ponieważ inaczej będziemy mieli układ klawiatury QWERTZ. Nie chcę dodawać kolejnego układu, więc klikam Skip. Windows sprawdzi, czy są dostępne aktualizacje, ewentualnie je pobierze. Teraz musimy ustawić nazwę do naszego komputera. Ja sobie nazwę PC. Następnie klikam dalej. Czekamy na dalsze zainicjowanie kreatora użytkownika. Wybieramy, czy chcemy sobie ustawić urządzenie do użytku personalnego, albo do pracy czy szkoły. Ja sobie wybieram pierwszą opcję i klikam dalej. Niestety w tym etapie nie możemy tego pominąć i musimy się zalogować do konta Microsoft. Jednak istnieje pewna metoda na ominięcie tego procesu. Zachęcam do zobaczenia transmisji, do której link znajdziesz w karcie powyżej. Po pomyślnym zalogowaniu możemy przystąpić do dalszego etapu konfiguracji. Następnie mamy dwie metody wyboru. Czy chcemy przywrócić sobie system z poprzedniego komputera z Windowsem 10 albo nowszą wersję, oraz czy chcemy ustawić nowy komputer. Ja wybieram sobie tę drugą opcję, ponieważ na tym kodzie nie mam jeszcze żadnych backupów. Windows poprosi Ciebie teraz o ustawienie kodu PIN. Mogą być to 4 cyfry lub inne symbole i znaki. Nie może być to znana wartość. Dobra, mamy wymaganie do PIN-u. Nie może to być PIN 1, 2, 3, 4, a nie taki prosty, na przykład 4, 3, 2, 1. Musi to być jakiś inny. Dlatego sobie ustanowię lepszy PIN. Ok, teraz przeszło. Mamy do wyboru ustawienia prywatności. Czy chcemy, aby używać lokalizację? W moim wypadku nie. Czy chcemy używać znaleźć moje urządzenie? No, nie ma tutaj w tym wypadku sensu. Opcje diagnostyczne tak, bo to jest potrzebne do Windows Insider. Opcje wpisywania za pomocą rysików nie potrzebujemy. Doświadczone funkcje też nie potrzebujemy i personalizacji reklam również nie. Następnie akceptujemy nasz wybór. Tutaj możemy wybrać, czy chcemy zainstalować jakieś dodatkowe aplikacje. Ja nie potrzebuję, więc nacisnę Skip. Nie potrzebuję aplikacji do synchronizacji telefonu, więc również nacisnę Skip.
Teraz, czy chcemy wykorzystać okres próbny Microsoft 365? W moim wypadku nie potrzebuję, więc nacisnę odmów. Dodatkowe miejsce również odmów. Xbox Game Passa też nie potrzebuję. Pomiń. Windows znów ponownie sprawdzić, czy nie ma dostępnej aktualizacji. No i właśnie nastąpi przygotowywanie do pierwszego uruchomienia profilu użytkownika. Musimy poczekać teraz kilka minut. Gotowy, mamy skonfigurowanego Windowsa. Teraz zostało jeszcze zainstalować sterowniki do karty graficznej. Dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia oraz do zobaczenia następnym razem.